Tumele mali amalabola. Bakikizebo. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV trending. Namhlanje bethinani sivuka on Twitter sibona ivideo kaBabalwa M. Yamazi uBabalwa M ongumculo lapha eSouth Africa. Ingoma yakhe lenigqibo icula zininzi ke nezinye. Usebenza kakhulu ke kunye noKelvin Momo esimazi ayithandana naye. So ngoku kule video yakhe ke beperforma sabona ke uMySoul ekunye naye. uMySoul ke nguSolisoka oyi-mining mogul, une company ebizwa ngoba MySoul Holding and Logistic base-Rustenburg ke ininzi into abayenzayo, une-equipment ye-mining, so I think kuthiwa billionaire. And then sambona ke na on social media ethenga imoto eziduru, ii-mansions zoma 220 million, i-Mercedes zoma 22 million, kuningi, so rich. So abantu bethuka ke ngoku ubona uBabalwa M edensa nayo lahlobo, uSoul embamba nombamba ke esinqeni engasusi isandla, bathi hayibona nanku edelela uKelvin Momo. Phofu ke i-caption yala post on Twitter ithi uBabalwa M allegedly kudala into yokwenza kunye noMySoul. Then bethuka abantu ba hayi bonjani kaloku sana simaze enoKelvin Momo. Ndaqomba nami ndakhumbula kuthiwa noKelvin Momo, and then ke caba ngathi uKelvin Momo cheated, but ke baphinda babuyelana bekhe behlukana. Xa ndijonga online ke ndafumanisa i-article from Briefly ichaza ukuba it's been over a year behlukana noKelvin Momo, and uKelvin Momo ingathi khona intombazana ebekhe wabonwa kunye nayo, kwakhona i-pictures that were shared on Twitter. So ke kukho ezo ndaba going around, ubunyani bazo asibazi, but ke ndiphele ndijonga ke ubomi bukaSoul. Hayi jonga imali unayo, and ke ngoku abantu bathi yo ingathi kanti ngomnye uKate Matlala kwacaba wazivulela ikhampani yakhe ngo-2018, imali yakhe ilegit. Khona nevideo bendikhe ndayibona ke share ba ke into zabo ze-tax zingonline, yonke into right, but ke kusekhona izinto ezithile noSARS. So asiyazi ke bethunani, kodwa ke abantu bathi hayibo bethunani imali ngeyona nto eyenza ilizwe lijikeleze. So they wouldn't blame uBabalwa M if ever noba nto kwenza noSoul. Sonke sifuna imali, sonke siphanda imali, sigobhoza apha sifuna imali, abantu becula nje bafuna imali, abantu bevuka baphangele bafuna imali. So ke athini ke ngoku uBabalwa M. Anyways, ngezo ndaba ke bethunani ebendize nazo zinto besivuke nayo namhlanje on social media. So ndinaqonda manenze ivideo ke bethunani kuba ndibone ngathi hey liye libalikhulu ngokelibali from Twitter or X to Instagram na Facebook. I'm sure sele likhona. Anyways, khanishona ukuba nicinga ntoni ngalento kaBabalwa M. Mna ndimgqibele enoKelvin Momo, but sekuthiwa bohlukana kwabona, bendingayazi ke naleyo. Mamgobhozi uyandibona kwivideo elandelayo. Bye.